Thana. Hallelujah. Hallelujah. Ndibulisa utata nomama bengakabikho phakathi kwethu. Ndibulisa umama nje egameni kaJesu. Ndibulisa bonke abefundisi. Ndibulisa utata, ndibulisa umama. Ndibulisa ulutsha uSunday School egameni likaYesu. Amen. And mamfukuthwa ke xa bekhona abantu abangandaziyo ndisindisiwe. Ndiyamthanda uYesu, uyayinceda impilo yam. Haleluya. Ekuseni nje Nkosi yam ndiyabulela kakhulu. Siyabulela uThixo ngezwi lakhe ekuseni. UThixo asityhilele inkokheli ngendlela emangalisayo ngendlela zonke. Amen. Haleluya. UThixo esiqondisa bafune sizazi into basikhokhelwe. Amen. Siyabulela kakhulu uThixo kuseni ngezwi lakhe. Amen. Eh sizofumana ke izwi lenkosi kafutshane nje ekuseni. Eh u8 funeka bethe senigqibile egameni kaYesu. Eh sithi isihloko engizothetha ngaso ukuzabalazela ukuya entanjeni. Amen. Ukuzabalazela ukuya entanjeni. Haleluya. Le igqitha ukushunyayelwa apha yeminye imigudu yomntu ofuna uya entanjeni. Haleluya. Eh ukusindiswa kwethu bangcwele funa singazilibali into yokokubana asisindiselwanga uba siphelele apha emhlabeni siyedlula. Amen. Kufuneka siachivile bangcwele. Haleluya. Kunendawo esilindwe kuyo. Amen. Noba uSathane uyafuna uba simkhonze kakuhle okanye akafuni simkhonze kakuhle uThixo, kodwa kusalayo funeka ezingqondweni zethu ingasisitheli into ethi siyedlula. Haleluya. Kutsho ukuthi asinoyofika entanjeni xa ngaba singakhange siqale silungise apha emhlabeni. Amen. Uthi umhlabeleli siqala apha emhlabeni ukuyikhonza iNkosi. Aleluya. Itsho ukuthi asinokwazi ukujampa sithi hayi somkhonza kakuhle xa sesifike ezulwini. Haleluya. Ifuna indlela yethu bangcwele naye uJesu silungise sisaphila. Amen. Eh utsho ukuthi ke ngoku xa silungiselela uyofika kule ntambo sizabalazela uyofika kuyo yenye yezinto ofuneka siyiqwalasele leyo kuyihlonipha inkokheli. Amen. Kutsho ukuthi asinoyofika ezulwini singakhange simhlonephe omiswe nguThixo phambi kwethu okanye umgcotywa kaThixo. Amen. Eh sizoya ezwini lenkosi. Kunamavesi nje endiwanothileyo bangcwele endirhalela sifunde wona rhalela siqale siwabhale kuqala. UTimoti wesibini chapter 4 verse 7. Incwadi kaYakobi chapter 1 verse 5. AbaseFilipi chapter 3 verse 13 to 14. AbaseKorinte bokuqala chapter 9 verse 24 to 27. Haleluya. So funda loo mavesi ekuseni. Amen. Kukho eligama lithi ukuzabalaza. Elilapha ekuqaleni sithi esi sihloko ukuzabalazela ukuya entanjeni. Xa kusithiwa uyazabalaza uyayilwa. Haleluya. Uyalwa. Kunemiqobo odibana nayo kule nto ufuna ukuyifumana. Amen. Kutsho ukuthi kunezinto ekufuneka uzilwile. Ukuzabalaza kukulwa, ukulwela ukuzuza. Amen. Xa ngaba singamakholwa asizuhamba ku-smooth road. USathana mhlawumbi ihlabathi aluzuvumela nokholwa kwethu. Zininzi into esohlangabezana nazo ezizokwenza mhlawumbi sidawuthi into yobana izulu likhona. Haleluya. Ezinye zisenza sidawuthe into yobana kwauThixo uba uyasebenza. Amen. USathana afake emzalwaneni intandabuzo xa egaxeleka mhlawumbi ezingxakini, abe nento ethi inoba mhlawumbi ukhona yena loo Thixo, inoba khona eli zulu likhona, likhona bangcwele izulu. Into nayo qha sisemzabalazweni. Haleluya. Sizabalazela ukuyofika entanjeni. Haleluya. Asisindiselwanga into yobana kuthiwe well done kuthi emhlabeni. Into nayo kukhona esifuna into yobana azasincome ekupheleni kosuku. Haleluya. Akho mntu uzosincoma apha emhlabeni athi nenze kakuhle ngokusindiswa. Into nayo into esiyilwelayo ukuba uThixo anqwale sithi. Haleluya. Asenzeni kupliza ihlabathi, asenzeni kupliza abantu abasingqongileyo. Cela ufundele. Wandithatha lana, wandithatha lawa, wandibeka la uJesu nobubele. Wandithatha lana wandithatha lawa, wandibeka lana uJesu nobubele. Cela ufundele into endifundelayo. Cela ufundele. Ncwadi yesibini kaTimoti chapter 4 verse 7. Uverse 7. Ndizabalazile elugqatsweni olukhulu. Ngoku ndifikile entanjeni. Ke lona ukholo ndilugcinile. Haleluya. Kunala mazwi bangcwele. Uthi uPawulos uzabalazile elugqatsweni olukhulu. Haleluya. Ugqatso esijongene nalo mamdamase alukho luncinci. Lugqatso olukhulu. Haleluya. Uthi ke ngoku ndizabalazile kolu gqatso olukhulu. Uthi ke lona ukholo ndilugcinile. Haleluya. Kutsho ukuthi kolu gqatso olukhulu esijongene nalo lufuna abantu abagcine ukholo. Haleluya. Ukuba ngaba ungumzalwane ongalugcinanga ukholo lwakho, awuzuphumelela kolu gqatso. Haleluya. Awuzuphumelela, awuzuyofika entanjeni. Ifuna lento umzalwane oyaziyo into yobana ukusindiswa kokwakhe. Amen. Nguwe lo usindisiwe wamkele uYesu. Awunguye usindisiwe. Kule mihla sekukho abazalwane abathi naye usindisiwe. Haleluya. Yengcwele ifuna lento uqondane nawe, ujongane nempilo yakho. Uthi uPawulos ukholo ulugcinile. Haleluya. Olugqatso olukhulu esijongene nalo asingeke saluphumelela xa siye saphulukana nokholo. Haleluya. Zininzi izinto ezenza abantu baphulukane nokholo. Abantu barhalela ihlabathi. Ihlabathi limenza umntu aphulukane nokholo. Haleluya. Abantu bafuna isimo, bafuna ukuphila njengabanye abantu, abafuna ukuphilela uThixo, bafuna ukulinganisa abantu. Yangcwele gcina ukholo. Haleluya. Uthi ndizabalazile eli gqatso lolukhulu ukholo ndilugcinile. Haleluya. Yangcwele ezinto zonke ezi ziyaluphelisa ukholo. Haleluya. Zonke into ezenziwa ehlabathini ezikhoyo ezilekwa ngabantu abazifunayo ezinto bangcona sintu ndawo kodwa ziyaludreyina ukholo. Amen. Haleluya. Uphila impilo yesomiso, impilo yokuba drained, udrainwe ukholo, uphelelwe ukholo. Kunzima bangcwele ukuqalela ukholo. Amen. Kunzima bangcwele ukubuyela emva uyoqalela ukholo ngoba sowuphambili kakhulu for ukujika uyoqalela. Amen. Uthi ndizabalazile sijongene nogqatso olukhulu bangcwele. Haleluya. Kodwa lento ayithi masime. Haleluya. Cela ngifundele into engifundelayo. Ngoku ke sendilindelwe yimbasa. Uthi uPawulos into endilindelayo inye yimbasa. Haleluya. Abantu bafuna ukufumana imbasa ebantwini, bafuna ukuconya ihlabathi. Yangcwele ikhona imbasa elindela wena ezulwini. Haleluya. Le mbasa ozoyifumana ungakhange uzabalaze. Kufuneka lo mzamo uwenze ugcine ukholo. Gcina ukholo. Haleluya. Into xa uzoyigcina akuthathi ukuthi azikho ii-challenge zayo, zikhona izinto ezitsala ngapha nangapha. Ungaphundukanga nokholo, lugcine kodwa mzalwane ukholo lwakho. Haleluya. Uthi inye into endiyilindeleyo ngoku, ndilindele ukufumana imbasa. Uzoyifumana kanjani imbasa ulinganisa abanye abantu? Haleluya. Kukhona abantu abaphila ukulinganisa abanye abantu. Haleluya. E-Assemblies bahamba ngolu hlobo, e-African Gospel yamzalwane noma ngowalapha nomzalwane musukumlinganisa. Philela uThixo. Gcina ukholo. Isake kwenzeka into yobana nomntu umlinganisayo waphelelwa kudala lukholo. Ubhizi ulinganisana naye. Amen. ngezenzo zethu. Amen. Ayi ibhasa ayiweli mntu. Amen. Ayiweli mntu ibhasa. Haleluya. Sibona ihambo, uhamba kakuhle, umkhonzi kakuhle uThixo. Bangcwele sizozimakade zalo mhlaba, sizodlula emhlabeni ngenye imini, uzoya kweliphi izulu ungalugcinanga ukholo. Uya kweliphi izulu? Eli zulu likwenza into yobana xa ubona umntu ebhrentshini yakho engakhonzi kakuhle ulinganise yena, lo mntu umlinganisela umlinganisayo umazi ukuba ethembe ntoni yena. Amen. Gcina ukholo. Amen. Abanye abantu baphelelwa lukholo ngenxa yabanye abantu. Yemzalwane suka ebantwini, gcina ukholo. Amen. Cela ufunde. Abantu ingxaki yabo bafuna ukuzenza bahle. Amen. Ndawuphelelwa zitshomi ecaweni bangena serious kakhulu. Amen. Yintoni yena utshomi? Ngapha emampondweni ke utshomi kuthiwa yinja. Izinja zalapha xa zibizwa kuthiwa ngootshomi amagama azo. Amen. So utshomi ke akananto. Amen. Kuthiwa zizinja ngapha kuthi. Amen. Isenokwenzeka ufika wanetshomi apha ecaweni ekwenza into yokukholo lungalugcini. Isenokwenzeka uba le tshomi yamlahla kudala ukholo. Into nayo ifuna nifane nobabini. Amen. Ifuna nifane, ninxibe into efanayo ungabi nakholo nobabini. Amen. Cela ufunde. Ngoku ke sendilindelwe yimbasa, isithsaba esibonakalisa ubulungisa, eyakundithwesa sona ngaloo mini inkulu. Uthi ndilindwela ibhasa, isithsaba esibonakalisa ubulungisa. Ezi zithsaba sozifumana ngokwenza ubulungisa. Haleluya. Kutsho ukuthi lo mzabalazo uhamba nokugcina ukholo, uhamba nokwenziwa kwabulungisa, ukutyeshela ubulungisa, awuzuyofika entanjeni. Haleluya. Awuzuyofika phi? Ngoba ulahle ntoni? Ubulungisa. Uthi isithsaba endizosifumana sesokwenza ubulungisa, eyondithwesa ngayo ngaso sona inkosi ngaloo mhla. Haleluya. Kutsho ukuthi kunemini esiyilindele, ilindelwe ngumntu wonke le mini, imini enkulu yokudibana noThixo. Haleluya. UJesu uzobuya ezolanda ibandla lakhe. Haleluya. Yebantwana, umntu ngamnye uzogwetywa ngokwezenzo zakhe. Haleluya. Uzogwetywa ngokwezenzo zakho. Ithi iBhayibhile ubani uzoma phendule ngezinto azenzileyo yena ngesiqu sakhe. Amen. Hayi umzalwane wakho, wena. Haleluya. Njengokuphila impilo ulinganisa abanye abantu nje, uba benziwa nto nabo abenzi kakuhle. Amen. Uthi ngaloo mini inkulu uJesu uzondinika ntoni? Isithsaba. Uyondithwesa isithsaba sobulungisa. Haleluya. Bangcwele, akumelanga into yobana sifane namahedeni. Amahedeni xa itshona esihogweni nathi sihambe nawo. Akufaneleka ngolo hlobo. Uphume emasikweni efemeli yakho uzolinyaziswa ecaweni. Haleluya. Uzothi qhwephithi zitshomi ecaweni, uyeka ifemeli yakho, wayeka into ezidlula efemelini, into na uthe phithi zitshomi ecaweni. Amen. Phoso lizulu xa besiya esihogweni abefemeli yakho ebesenza imasiko ungayi kuwo, abe befemelini yakho bezalela ekhaya ukuba ngamantombazana, begcwalisa indlu bekhipha inta, wena ungakhiphi inti, kodwa ngenxa yetshomi ufana nabakhipha inti, ubheke esihogweni. Haleluya. Ufane nabahlolokazi ababehlala emadodeni, ababegilwa ngamadoda. Haleluya. Ngoba wena awugcinanga ukholo, soyifumene inyaniso, awenzi bulungisa. Amen. Baxaka uba hayi bo, umasibani bani lo besindisiwe nje, kanjani basihambe naye? Abantu abangakholwayo bayakuthela nqa sidebe xa uhamba nabo ubheke esihogweni, ekubeni uphumile kubo, kodwa ujike sonapha ungabikho serious. Haleluya. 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 Amen. Funda, funda ngomfundelayo. Eyakundithwesa sona ngaloo mini inkulu inkosi, umgwebi ogobe engenaxanasi. Phofu ke asindim ndedwa olindelwe seso sithsaba, koko ngabo bonke abayithandayo inkosi eza. Uthi uPawulos akayedwanga olindela sesithsaba, ngabantu abamthandayo uThixo, bemthanda ngenene nangenyaniso. Amen. Bemthanda. amaxhegwazana ebehlala emicimbini kodwa wena ungayihambi umcimbi. Amen. Baxaka uba hayi bo sihamba uMadlomo nje lo sihamba naye, bazohamba naye uMadlomo ngoba uthe sowusindisiwe wangayithandi inkosi ngokunyaniseka. Amen. Bazohamba nawe ke ngoku. Kubuzwana uba likhona ithuba loncokola ke kubuzwa uba hayi bo ebengasindiswanga nomhlonyane noba engakholwana ebengaqubele holweni elalini ku-5 kanti kutheni sihamba naye. Amen. Kanti lo mzalwane ebengalolungisa. Amen. Ukuzabalazela entanjeni kufuneka abantu bagcine ukholo, kufuneka abantu benze ubulungisa, kufuneka abantu bathande uThixo. Amen. Bengazenzisi egameni kaJesu. Ndicela sifunde sisi Masitshaba uYakobi chapter 1 verse 5. Chapter 1 verse 5. Ke ukuba kukho bani uswele ubulungisa, makabucele kuThixo. UThixo unobubele nesisa kubo bonke abantu. Ndicela uqale uyiphinde sisi. Verse 5. Verse 5. Ke ukuba kukho bani uswele ubulumko, makabucele kuThixo. Amen. Kulo mzabalazo kufuneka abantu abanobulumko. Amen. Kufuneka abantu abanjani bangcwele? Kufuneka ube nobulumko, uvule engqondweni. Kufuneka abantu ababhadlileyo kule nto. Amen. Ngoba xa bewuchaza apha iziprofeto kuthiwa kukhona abadiskhasa imfundiso. Amen. Xa ungumntu onobulumko akukho mzalwane ongazofika kuwe akuxelele into yobana ikhohlakele le nto ishunyayelwayo xa ubhadlile unobulumko. Amen. Ndibona nakungaphunguleka ngokwasengqondweni into yobana kubekho nje umntu okuxelelayo usuke kwakho ngemali uze ekhonferensini azokuxelela into yobana ayikho le nto ishunyayelwayo ungabhadli igama laloo nto. Amen. Ifuna ke ngoku le nto ucela ubulumko kuThixo ukuze ube sezingqondweni. Amen. Umntu osindisiweyo kufuneka abhadle angasoti ngokwasengqondweni. Amen. Ike walinge waphunguleka wakuhafana myangana uzolahlekiswa uzolahlekiswa apha ecaweni ngaphakathi kube khona bathi kuwe akuyiyo le nto. Amen. Haleluya. Ifuna le nto bagcwale umise ingqondo ungabi sisithithithi somzalwane umane ubizela emaphukeni esikoleni uzoxelela ngemfundiso yagcwele phoxa. Phoxa umntu. Phoxa futhi nenqindi lefutshane. Phoxa umntu. Amen. Umntu angafuni ukukholwa makaye kwakhe angazolahlekisa abantu ecaweni. Amen. Ngamabhunga ntoni wona la? Ngamabhunga ntoni? Haleluya. Ndithi into yobana mna xa ubhuti ushunyayelwa kuyathandazwa sibulala uThixo ngelizwi ibhunga eli lingena xa kunini. Amen. Ifuna ke le nto ube nobulumko noba uyafika entsindisweni yithi Thixo ndiphe ubulumko ngoba ndivile bakhona abalahlekisi balapha ngaphakathi. Haleluya. Ungavuthavutha kakhulu ubona uba Nkosi yami yiyo xa esithi kuwe akuyiyo le nto ishunyayelwayo. Mxelele uba mama, mama ndinengqondo amen yile nto ndithi le nto ifuna abantu ababhadlileyo amen uba uyashota ngokwasengqondweni uzolahlekiswa ngoba le nto kuthiwa yenzeke ecaweni akuthiwa yenzeke kwisile kuthiwa ilapha which means abantu abadrain abanye balapha ngaphakathi akufuneka kube ligeza xa usindisiwe yiba nengqondo yiba nengqondo Amen. Ngoba le nto ithi xa kugqitha ukushunyayelwa okanye bendidodwa bayadiskhasa abe sesithi lo elizwi lakhe ayikho le nto ithethwayo. Amen. Siyacinezelwa. Haleluya. Yagcwele bhadla uthi le vesi ungena kulumko makakucele kuThixo. Yagcwela usiya ndawo ungena ingqondo. Amen. Ifuna abantu ababhadlileyo ukugqina ukusindiswa yiba sezingqondweni. Amen. And ukusindiswa akuthethi ukuthi uligeza bakuthini. Into onayo ukusindiswa uligeza uzoba sezingqondweni. Amen. Udibana nenkunkqela yegqwirha lithi kuwe, yeyi, ibingenanto itheni, sithwala amaqhiya. Ngusathana udibene naye ecaweni, ifuna ubhadle ingqondo. Amen. Ingqondo. Haleluya. Xa uzabalazela ukuya entanjeni kufuneka ube nengqondo. Amen. Ifuna apha ngentla uvuthwe. Ithi ke ngokuThixo unobubele uyamnika umntu omcelayo ubulumko. Amen. Ngoba mhlawumbi uyazithela kwaba bantu kubungenabulumko, yithi uThixo makawunike ubulumko. Amen. Funda kulo ndifundelayo. Kodwa ke loo mntu makacele ekholwa engathandabuzi. Lowo ucela ubulumko makacele ekholwa engathandabuzi. Le ndlela akuzabalazela entanjeni akufuneka abantu abathandabuzayo. Amen. Ngoba intandabuzo yiyo naliyenza into yobana ukholelwe xa besithi kuwayikhona into eshumayelwayo. Kungenxa uba uyathandabuza. Oyikholelwa lithethwayo uba iyinyaniso. Intandabuzo yenye yezinto ezivala abantu bangayofika entanjeni. Ukuthandabuza. Amen. Ukuthandabuza unhliziyo mbini. Xa uthandabuza uyafika ongendawo athethe zakhe, afike uThixo athethe zakhe. U-in between, awukhethanga cala ngenxa yentandabuzo. Intandabuzo kwenza ungakhethi icala. Amen. Ungazazi ungabi nastand. Amen. Kodwa xa ungenantandabuzo unokholo uzozazi. Amen. Cela ufunde. Kaloku umntu othandabuzayo ufana namaza alatyuzwa alatyuziswa ngumoya. Umntu othandabuzayo ufana namaza alwatyuziswa ngumoya, akazinzanga umntu othandabuzayo. Amen. Xa udibana nomntu wentandabuzo entsindisweni ekuxelela ngemfundiso angayiqondiyo, ingxaki yakho udibana namaza ecaweni alwatyuzayo. Xa uthandabuza, zazi mzalwane, ufana namaza alwatyuzayo. Amen. Awuzinzi xa uthandabuza. Awumkholelwa uThixo xa uthandabuza. Nemithandazo oyenzayo awuyikholelwa. Uyathandaza namhlanje, uyaziphikisa kusasa, namhlanje uyathandaza, kusasa uyaziphikisa. Ukuthini ukuziphikisa? Uba mna ngeke ndalungelwa, ndothandaza kutshona ilanga, andisoze ndilungelwe. Yemzalwane, ufana namaza, uyalwatyuza. Ayifuneki umntu olwatyuzayo oya entanjeni, akangeke ayofika xa elwatyuza. Amen. Awuyindawo. Oyindawo. Zazi namhlanje uba unanga ngaba ungumntu onentandabuzo, awuyindawo. Awusoze waphumelela uthandabuza ngoba uyamthandabuza uThixo lilizwi yonke into nje uyayithandabuza and into yokuthandabuza singathi siyakubona uyophelela ekufebeni uyokhangela amadoda ngoba uyithandabuzile kaThixo ubona indoda oyibona ngamehlo ubizokhaleza uncede ayizukunceda izabulala qha ewe ayizukunceda indoda izokuthini indoda iyalala qha kusophela into elalayo idlule uyokhangela abanye amen phela nje le ndawo kulala kuyo uyokhangela abanye abangcono kunawe Lwatyuza ayifuneki umntu olwatyuzayo oya entanjeni akangeke ayofika xa elwatyuza amen awuyindawo oyindawo zazi namhlanje uba unanga ngaba ungumntu onentandabuzo awuyindawo awusoze waphumelela uthandabuza ngoba uyamthandabuza uThixo lilizwi yonke into nje uyayithandabuza and into yokuthandabuza singathi siyakubona uyophelela ekufebeni uyokhangela amadoda ngoba uyithandabuzile kaThixo ubona indoda oyibona ngamehlo ubizokhaleza uncede ayizukunceda izabulala qha ewe ayizukunceda indoda izokuthini indoda iyalala qha kusophela into elalayo idlule uyokhangela abanye amen phela nje le ndawo kulala kuyo uyokhangela abanye abangcono kunawe ulibele uthini wena ukuthandabuza uyamthandabuza uyesu uyanceda into oyibona ngathi ibhetele bufebe nakwela cala labufebe sophaya urhalela ukuze entsindisweni yemngcwele ayiphumi into oyenzayo xa uthandabuza amen awudibe nasigqibo sipheleleyo xa ungumntu othandabuzayo amen amen cela ufundele Umntu onjalo ke makangalindeli kwenzelwa nto yiNkosi. Cela nikrwele umgca kule vesi. Krwele nje umgca ngepeni. Umntu onjalo makangalindeli kwenzelwa nto yiNkosi. Uba ngaba ukhona uyathandabuza, uThixo makakuncede ngoba awuzukwenzelwa nto nguThixo. Amen. Uxakwe ebunyanisweni utata besathetha izolo. Uba uyazi uyathandaza thulula intsikelelo ebandleni, awuzuzithola xa uthandabuza. Amen. Uyazithakatha xa uthandabuza. Uzimisa endaweni enye. Ngoba uThixo akakuboni ulikholo xa uthandabuza. Ungamlahla nani nakusasa nani nanini kuba uyamthandabuza. Awuphelelisanga apha kuThixo. Amen. Ngcwele awunofumana nto futhi awunoya nasezulwini xa uthandabuza. Amen. Abafuneki abantu abathandabuzayo. Yintandabuzo le ikwenza uvume ngomvunyiso. Yintandabuzo le uba ungena amabhunga athi kuwe ayikho into ofundiswayo. Yintandabuzo. Amen. Hayi mna uyasike bekuziwa apha kum. Hayi ndiyabamema makabafika apha kum. Amen. Hayi kufikwa apha kum kuzothiwa imfundiso ayikho. Amen. Hallelujah. AbaseFilipi chapter 3 verse 13 to 14. Incwadi yaseFilipi chapter 3 verse 13. Sihloko ndaba ukusukela entanjeni. Hayi mawethu, andizibaleli ekuthini sendizuzile. Sendizuzile. Nto nje nantsi into endiyenzayo. Ndithi ndithi ndizilibala izinto ezigqithileyo, nditsale nditsalele nditsazele kwezo zingaphambili. Haleluya. Isihloko sithi ukusukela entanjeni. Haleluya. Bangcwele sisukela phi? Entanjeni. Amen. Sijonga izulu into esiyijongileyo. Uba Nkosi yam xa kufika ixesha loba uThixo aze kuthatha ubheke phi ezulwini. Haleluya. Uthi ke ngoku uPawulos uthi andizibalele kuthini sendizuzile. Amen. Yebangcwele asikazuzi. Bangcwele asikakupasi ukukholwa. Haleluya. Ifuna lento sizinikele ngamandla. Uthi ke ngoku into endiyenzayo ndisuke nditsazele kweziphambili ndiziyeke ezisemva. Haleluya. Bangcwele masileqe kweziphambili. Haleluya. Masiyeke yonke imfitshimfitshi, yonke into elibazayo masingajongi kuyo, masijonge kuThixo. Haleluya. Bangcwele ziyalibazisa ezisemva. Amen. Ngoku sowulapha usindisiwe, ufumanisa into yobana uthi kwakubhetele ungakholweni. Ngoku sewulapha endlini kaThixo, uqonda uba Nkosi yam ikrexe endandinalo lalindiphethe kakuhle. Awuyaxoka, lalingakuphathanga kakuhle ikrexe. Aleluya. Into nayo, into nayo ngoku wena ubuyele emva. Ujonge kwazisemva bangcwele, masiwasusa amehlo ethu kwezisemva. Masijonge kwaziphambili ezizayo. Haleluya. Kunentsikelelo esilindeleyo. Kune kunezithaba bangcwele silindela lizulu. Haleluya. Ngoba nomfanekiso wakho ungena ezulwini, yiba nomfanekiso wakho uhamba kwizitrato zegolide, yiba yiba lithi kathi izulu sesemhlabeni. Amen. Malenze njani izulu? Malithi qathu selapha emhlabeni. Amen. Uthi umhlabelelo siye ezulwini ngenye imini lilangazele lelizulu. Amen. Uba Nkosi yam, uba ngabe lizulu njengoba likhona nam ndiyafuna uyofika kweli zulu. Amen. Uyazi uSathana uyabalibazisa abantu, yena usesuka ezulwini. Kodwa wena umnqa awukafiki ezulwini. Amen. Unikazwe ngubani? USathana. Ingxaki yakho unobona ngantoni? Ngezulu. Amen. Musukufokhasa kwezidlulileyo, masifokhase kwezingaphambili. Amen. Masifokhase kule ndlela yethu yokusindiswa. Masijonge uThixo into yobana ufuna sithini. Amen. Cela ufunde sisi. Ndichinele entanjeni ukuze ndilizuze ibhaso laphezulu. Uthi uPawulos ndichinele entanjeni ukuze ndizuze ibhaso laphezulu. Yabangcwele xa ufuna entanjeni uyohlukana nesono. Amen. Ibhaso laphezulu awunolifumana usametsha. Ibhaso laphezulu awunolifumana usathandabuza. Haleluya. Yemngcwele awuyivumi xa uthandabuza. Uthi ndixhinele entanjeni. Haleluya. Uthi ndifuna ukuyofika ukuze ndizuze ntoni? Ibhaso. Yemngcwele ibhaso uzolizuza wakuba ufikile. Ndithe apha endleleni eyakhona sikhona imiqobo, ikhona imiqobo ekufuneka sitsibile, ikhona imiqobo ekufuneka sihambe kuyo, kodwa kufuneka siyofika. Yabantwana funeka singabuyiva, ifuna le nto sifunzele phambili. Haleluya! Uba siyabethwa, iinduma zethu mazibe ngaphambili, sifunzele phambili bangcwele. Haleluya! Ayifuni le nto igwala umntu obuyele emva athi ke ngolo hlobo ebomini bam xa nditshalenjwa kangaka ndiyajika. Yamngcwele ungayeki ukholwa, uThixo ukhona, uza kukunceda. Haleluya! Funzela phambili. Yenza njani? Tsazela kwesiphambili. Amen. Uziyeke ezitheni ezisemva, ngoba ezisemva zizokulibazisa. Imbasa ozuyifumana usajongwe zezisemva, iyatsala ngapha, isono siyatsala. Ithi iBhayibhile isono siyarhintyela, isono siyabambezela. Haleluya! Isono simise endaweni enye, isono asiphumelelisi noba sesiphi isono. Soze umbone umntu odla isono ephumelela. Umntu odla isono endaweni yempumelelo usumbone ehlikihleka, ayasehla ephela. Yamzalwane, yintoni likudlayo? Ugqitywa yintoni? Sisono. Hlukana nesono, hlukana nesono. Haleluya! Uxaba emnyanisweni kusatshiwo kuthiwa bayanyutuza, bayabanda, bayagodola, yi-ayisi, uzoba yi-ayisi. Isono nalo mlilo bekuthetha ngawo apha ebusuku, uba ngaba uyawathandabuza xa bekushunyayelwa, uzogoduka usabanda. Ifuna le nto kakushunyayelwa, ifuna abantu abangathandabuziyo, kodwa uhlaselwe lidimoni lentandabuzo. Abohlambulula, hlambulula intandabuzo, abohlambulula. Ungagoduki ungahlambulanga intandabuzo, ngoba ubugodukile wangayihlambulula intandabuzo, uThixo unengqondo kuwo ngoba ukholwa. uThixo akamfuni umntu angamkholelwayo. Amen. Into ebangela abantu babuyele ezonweni ungamkholelwa uThixo. Abone umntu uba hayi, kungcono ekumetsheni, yayingcono laa ndoda, yayindigcinile laa ndoda yabahlolokazi inesixhante esimdaka yasekuhlaleni. Yemzalwane, uThixo ufuna ungathandabuzi. Yeka indoda yasekuhlaleni enesixhante esimdaka, ngoba yona ayizukwenzela nto, izokuxabanisa noThixo. Jonga nangoku izinto zakho azihambeli. Into ebangela uba zingahambeli, uyathandabuza, ngoba uthi uThixo abantu abathandabuzayo abafumani nto kuye. Haleluya! Uxaka abantu yintoni abantu abangaphumeleli? Ingxaki ke bayathandabuza ngokusekushunyayelwa, bathi azibize kwenzeka kanjani. Usayikhweshina imfundiso, awuzuba nanto because uyayikhweshina. Noba ikhweshini namntu apha entliziyweni kuwe uyakhweshina. Ayiwanda kwantoni, ungakwazi kanjani? Andiqondi. Haleluya! Wena mntu ukholelwa zinto ezibonakalayo, uba maxhole ndandiwabona, hayi, awuzuphumelela. Ngabafuni uThixo abantu bathandabuzayo. Kuthele ngabafuni kukubana kaloku uzothandabuza kwasoncedakele, ungazazi uncedo ngubani. Amen. Sithi siyambona ukhona itheko elikhulu kwamama umbhadi, kubulelewe izithixo zakwambhadi. Yho, zindincedile, ndinento ntoni. Ingxaki yakho uthe usathandaza wathandabuza. Yile nto athi uThixo abantu abathandabuzayo abafumani nto. Kungenxa xa sonikiwe awuzuzazi unikwe ngubani. UThixo ufuna abantu abazoqiniseka uba nguThixo lenze le nto. Xa uthandabuza awuzukwazi. Amen. Intandabuzo. Haleluya. Kusho ukuthi ibandla intandabuzo lingahamba liyophela ezogweni ngenxa yentandabuzo. Amen. Abanye abazi nokuyasa nokuyarhatyela ikhona lento ithethwayo, ngoba yena hayi, mna kwakwenziwa kanje eZiyoni, ehlisa intambo ndandiyifaka, yayikhona into ebonakala isenziwe emzimbeni wam, okanye at least umfundisi wendigcoba, endilala endigcoba ngaphantsi, heyi, nditsho ndivuke ndinemali. Akuvulanga wena, akugcotywa ngaphantsi apha. Into nakholelwa lilizwi eli ulishunyayezwayo. Ayikho. Nantsi. Nantsi ekhululayo. Nathi singomamfuthwa sasifike sikhalele ngendlela emangalisayo. Haleluya. Kwathethwa izwi. Haleluya. Wathetha izwi umgcomo kaThixo. Wathetha izwi. Wathi ntombazana funeka uhlukane nokufele ukuze kulunge kuwe. Lahla amadoda. Uvale imilenze. Vula inqoto evula iBhayibhile. So ayikho enye. Ayikho. Nabaselalini apho sishumayela khona ngokusintothana shobha ayikho esizoyiveza. Akuzuvezwa pipi. Amen. Nathi ayikho enye. Ilapha le nto. Ayilalanga ngaphansi. Ilapha le nto. Amen. Cela ufunde. Ndixhinele entanjeni ukuze ndilizuze ibhaso laphezulu asifunza kuluThixo ngoYesu. Uthi uPawulosi, ndixhinela entanjeni ukuze ndizuze ibhaso laphezulu. Yamngcwale ungakayifuni imfundiso, awunokufika entanjeni. Haleluya! Uzophela endleleni. Nantsi into esihambisayo, sihamba ngalo mthetho. Haleluya! Nguwo lo mthetho kumkhomandlela. Nguwo usifikise entanjeni. Kodwa ubulahlele apha. Ubuzalahlele apha. Ulahlele apha. Awufike entanjeni. Amen. Amen. Uzothi abantu bafunani? Kuyafundiswa. Okanye bayijonge phi? Ayikho lenye. Amen. Ayizibakho. And utata akahambi naseNigeria apho kuthwalwa khona. Amen. Nansi. Oko ndafika mna kweli bandla. Ndafika utata ethetha ngantoni? Ngezwi. Ayikho enye into. Wayehlala phantsi uThixo utata nathi singabantu abatsha anzisekle ahlala apha esitulweni phakathi asifundise singabantu abatsha asifundi asifundise asifundisisisise. Amen. Esifundisa ntoni? Ngezwi. Amen. Lelo ndithi ayikho enye ezovela ngoba kudala ndikhona apha ebandleni zange ndiyibone. So ayikho enye. Amen. Cela ufunde. Ivesi elandelayo sisi. Qhubeleka. Sonke ke thina bafikeleleyo kuloo mgangatho masibe nale njongo kambe ukuba bakho kuni abanembono. Cela uphinde sisi. Sonke ke thina bafikeleleyo kulo mgangatho kulo mgangatho masibe nale njongo. Haleluya. Sonke thina sikholwayo masibe nale njongo yokuxhinela phi entanjeni. Haleluya. Masingabi nazo ezinye iinjongo ezokuba ingathi kungangcono xa inoke itshintshwe, ingathi ingabhetele xa inoke ivele kube khona omnye umntu ozoba inkokheli athi ayisoze yatshintshwa. Amen. Ungamane ubuyele apho usuka khona. Amen. Ngoba umntu ngamnye okhona apha ngaphakathi unendawo ayesuka kuyo. Uba kwakumandi apho usuka khona ngasubuyele khona. Amen. Injongo funeka sibe nayo inye yile yakulela phi uyofika entanjeni. Ayikho enye injongo. Masingabi nanjongo zobathi kungalala umntu ecaweni. Masingabi nanjongo ngathi kungakhiwa amanzi athandazelwe. Masingabi nanjongo zongathi kungathathwa umntu siqatshelwe ngeulu. Heyi, ayizukwenzeka. Akho nto izokwenziwa yenye. Injongo masibe nazo masibenye. Zezokafika entanjeni, hayi ezinye. Amen. Akho gama lizobhekiswa kuwe. Amen. Hayi, noba ungasisichiyolo awuzuchaswa. Amen. Ube ntoni? Sisichiyolo. Ube mhle ngaphezu kwayo wonke umntu okule holo, akho mntu uxhaswayo. Zange kwaxhaswa, oko safika apha zange kuxhaswe mntu. Amen. And tata umdala ngoku, anabasaxhasa kulate. Amen. Cela ufunde. Kambe uba bakho kuni abaneembono ezizezinye, uThixo uya, uya kubatyhilela. Kodwa ke ukuziphatha kwethu makulungelane naloo mgangatho sesifikele kuwo. Indlela yokuziphatha iyakhankanywa bangcwele. Indlela umzalwane yokuziphatha mayingafani nokuziphatha kwantoni kwede. Makube khona umgangatho, ukhona umgangatho wokuziphatha kwantoni kwabazalwane. Asirhuqi ngathi phantsi, bangamaxelegu abantu abangakholwa. Awunoba lixelegu ihedeni phinde nomntu ongakholwayo kuthiwe uyafeba. Anikwazi kufeba umxelegu. Asiphili impilo yomxelegu, silandwe sisihagu phi ekuxelegwini, ekufebeni. Wonke umntu usindisiwe ngoku, akumelanga ube khona umntu uziphethe ngendlela engeyiyo. Amen. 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 Haleluya. Noba indoda ikhona noba ayikho noba ungumntu omtsha phantsi ngobuxelegu into edingekayo masiziphathe abakholwa. Amen. Awunoyofika entanjeni ulixelegu uyihagu ngoba kaloku xa usisifebe uyihagu ungumgqomo ohamba udla into ezimdaka. Haleluya. Ubufebe ubudla emgqomeni. Haleluya. Ubudla emgqomeni uthaphula into ezimdaka. Xa ufebayo usindisiwe ulixelegu uphila impilo yehagu awuphila impilo yobuntu xa usindisiwe ufebe. Azidibani nje zombini. Ziyadibana? Yihagu ke ngoku. Amen. Seyihagu. Hayi ngumzalwane. Amen. Awunoba ngumzalwane ulalwe. Kodwa uthi usindisiwe. Awunoba ngumzalwane ubandakanywe emasikweni kodwa uthi usindisiwe. Amen. Amen. And kukho abazalwane abakude nendawo abakhonza kuzo bayawahamba amasiko. Sike saya kwenye ilali ngenye imini notata Fudu. Sikhwele emotweni ke singene kule lali. Hayi bo, kugcwele kulo mzi nasesibayeni. Nanku umzalwane wethu uthwele amabhiya kulo mzi. Amen. He mzalwane, awubandakanywa emasikweni xa usindisiwe. Amen. Ukholo uyakugcina noba umfundisi wakho usebhakupa. Amen. Ugcina ukholo ngoba wena ukhonza umfundisi, ukhonza uJesu ophilayo, insindiso, ukukholwa nguwe okholwayo, okholelwa mntu. Amen. Ayithi le nto xa ungekho phakathi kwabakholwayo nyamelezela yiba semasikweni yile nto abantu bangasindiswayo bazalwe ngabazalwane abadla emgqomeni abahamba amasiko xa uhamba amasiko ukholwa udla emgqomeni udla into ezimdaka haleluya ngoba emasikweni haleluya ngoba emasikweni inyama yakhona ixhelwa ngamakhwenkwe amakhwenkwe ayachama abuye ahlangahlamba izandla amakhehlekazi ayafinya agugululusu abhikize phansi ngemifinya abuye abamba amathumbu haleluya ayagwada amakhehlekazi ayelula ntsika inyama le nyama idliwe ngumzalwane wethu sicaka ubutheni wanezothe kangaka ngoba umntu odlizo inantsika amasiko uba nezothe noba utyebile uba amaqatha nezothe unomdintsi lomntu ngoba udla inyama zamasiko. Amen. Udla emgqomeni noba ubutyeba bakhe ubona heyi uyadika ke wethu ingxaki yakhe udla amasiko. Amen. Uyimamulula phaya emagwadeni loo maxhegwazana ndinicacisele ngawo ninalwazi kakuhle ndiyawazi mandiliphondo emaphondweni afinya phantsi eburonta ibe sekufika bamavudlela alandele ngesandla asinde ngalo imifinya aphume ekusindeni ngamifinya abambe isihlunu senyama ngezinto ezimdaka ibekwe nawudle ngoba ingqondo unayo. Amen. Udle nawe. Fika shukumisa imini umzalwane. Uyavakala ityiwa. Imifinya lidla. Amen. Imifinya. Le uyidla imifinya. Amen. Le mzalwane ithi into yam xa usindisiwe ifuna ubhadle ube nobulumko xa ungena bulumko kude uhlala kude uzohamba zonke izinto xa ungabona ngabazalwane bakho okanye inkokheli yakho uzoya kuyo yonke indawo. Amen. Ibe le ntandabuzo xa ungathandabuzi uzazi usindisiwe awunoya esikweni noba usindiswe wedwa elalini ngoba uyazazi and usindiswa ukwenza ube nebhongo.